5318887 Rusegerunde Nigurore Mbarabare Namabuta Ashal Yankuruko Falcon Asenamba Yabesimira 011-3388-513 Rusegerunde Oronene Nuru ya Ase Umuchubusungu Ndolyarugutuka Ase Ensemo ya Jogo Mbarabare Neskuru ya Jogo Kubakiresimi 0740186688 Enokem Agrovet Limited Ije Numusanyo. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Bonjumu ligereli na kwaleganiria ase ekionga chinsainye emma goroba ya lero ase na nyakwangu kwaleganiria amange korwa chinsemo a imena isko ya gusi nche ni gongoro kwaroni ototo nyangiri bitoko bwatera na kwanza menyereli ngakoro Wilson Makoli. Mwenjumu ligirili kubwatekana amo nomugro bw'abateresa korwase county ya Nyamira nigo egati ya MCA bakoragwa amo nomwe MCA bwegodi ya Bugichora omoske church murara banyarakoba babwesokia na gukwanerenganeyo twanyaka bakomochia oboteneri bwe county ya Nyamira aso gutemukia bitambukiro byo kwanekia abuna abateresa abo ngonyora bare engeri yabo amo nobene bwabo kubwatekana amo nebiriro byabo gusamagania abo ayiba beire bakoreta bosio ase ekegetambe na kubwa mono ugutakano emishahara yabo esegotabagana mna mbara bagwakano emishahara goika emitinye ebere na boigo nigo abange batarakikinigwa ebirogo ase ekegetambe. Nurses power. Nurses power. Hii imetukuza zote. As leaders, as stakeholders, this is a matter that is supposed to be taken seriously. Nurses, umekuwa mkitusaidia na mumefanya kazi, lakini in return you are getting what you don't deserve. I know and I'm aware of the grievances that you are talking about today here. Mambo ya intimidation at work. We are going to handle it. On the mission officers who are intimidating the junior staff. Tumeanza safari na meli imeshang'oa nanga. Na hii safari ni ya kusafisha hii kaunti. Ndio tuko hapa. Saa hii sisi tunawaongelesha. Kuna mtu analia hospitalini anahitaji muuguzi karibu. Kuna mama yetu, kuna nyanya yetu, kuna dada yetu mahali analia anahitaji huduma ya muuguzi. Wengine wanalinga saa hii wako hotelini wanakula. Haya anawaambia Mungu hawezi kuwasamea hao. Hii itabidi we need a motivated staff in the health department and each and every department. That's why we created FIF, Facility Improvement Fund. Inafaa mpaka muuguzi anywe chai, unapewa chai, unapewa sabuni ya kuoga, unapewa mask. Na abarandia korwa ase kansa ya AIC ime yomochibo songo litukulia lero niko banyaka bagwesokia na kwemurunganiria oborayi bumubisho bobo omanyikanite sirita muna marita asabanyaka bakomubolia bunanyaka bagagwetige mirimo limo lyoka asenge ncho oborayi bwaye mboliko genderana amo namagani abo
roboti oruo nigo rwarekanirwa n'omorikio ito Brian Sagini Isena. Bishop Marita amo na makworo boigo buno mo admin yo etu akanire buna bagaka naba pastor togotebanga mogaka ogende buya aba pastor naboiga bagaka bechikanisa cha African Inland Church AIC orogongo rwagusi nigo lisko lya lero bomerana ase yemwe chikanisa chabo AIC Milimani asomo cy'ubusongo ase baringene ganga yo kumerana no mo Bishop bo Philip Marita ilikugaya nemechando ibarayi nabo igubotene libwa AIC mechando kolengana barabo ya leto no mu Bishop oyiga na asogo kumya kwabo nigo ataikirana sege karekyo igekaro kya Valenta ma pastor bayiga ko rwase ci center gwetane 23 asorogongo rwagusi ense jirijo nyanga isanemo notete gotebanga onyerero anga gocha gotwatendi ase nchuko korweli ya chagete tanya gochaga gotwatendi gokorege kao ero twakore favor yoko muumera eri ndanyara tukwana na intu lakini buangire gotoumera ase encha atokwande toigwane gusi yabeire ense mono ase ngencho osoananire asoko kwana mona asoko depend ase eskuru ya academy no akonya chibasa korwa otebere chibasa echa academy tatageti koligererie kanisa nyorengake notebanga onye tau chetiga rero ta baise kororekana ase jirichoni echiga chonsi tabase kororekanywa no ko Bishop ogusi area akini na bere no gokumyo konene nga Bishop agodona nkomurwani nacha jetiga na rungu tinjeti na itimo na kumiri sana nga Bishop bona taiyo Alegoja na njemo manyerani gati ya mamocho a Bishop kolengana na bakwani abaiga na monoko butemere maba pastor korase chikanisa chinde batabwati mamocho amanyire gokana gotalera na gose visitation y'ababwatani babo gosieka chikanisa chinde maminchoneri chikole kanisa yaiga kolikera ba pastor moko yege susuru gose discipline na boigo goatana na babwatani be kanisa yaiga goika gotalya nebi karona ba pastor na bateneri be chikanisa chiga igasi yabano kubunga chikanisa na kwamba rube aba pastor nga chidiscipline diga chite yetai 2011 agasieke kanisa yetai ekoti kande miake ekagende miake tatu go kigamba amari ekoti yake naje kamorkalita peri oyoli marita piri marita oyo kweruka Bishop yabona iga nturgo tariana twakatarihanire nande twatwari bo bisa katikati kanisa no Bishop tarigo takatotariane Bishop tarigo oche kanisa Bishop gagocha atikubuga abantu chikanisa igege ki atusinye twata kumanya rero ngiye kwera akubwata abantu kubikanisa ira abapasa bande amarube yoko babutamuna mbaba barandi twatebire na konangana ki kero mo pastor iri rube aira ne kanisa asengencha babera batabere igabwate egako ngati baitandruri agatanga na atebire bono nje kumetinga oyo Marita Bishop akotebanga na atebire nyone micheto kotanga twatebire abakwani abayiga nigo babora onye tali goche gwekera nase bikaro byabo nigo barachiko mubulya gwetiye mirimo limo lyoka iliko monyora oyora abakonye korandia enchiri yabo abana bakwande baptizo barushe batizo nga munumore sana moko batizo n'abanyabibe ingoma tebi yari nari ruba agenda kalenda kurugo liko morgere bwanjira sobusubanya sai bana nero bambitu musaraba igoriye chikanisa gosenje so bambitu Kisii Central Region, Ucha Region, North Kisii Region, Nyamira Region and Area Office. Onye mangana etware taito atato tegerere titkulia rero. Ntuto etikomorora oseko igwe kana ase chikanisa chite chonsi and onsi. Onye ko igwe kana amangana igara abamabe. orikire chibasa baga ko baseli bagende bono nataka ngerese atwerese rero ga umatiye nga nkia kubabutera ka babutire ekerenga kya enkereki kaibare bali aretire rende bali place chikanisa echire ndabutire chibasa chino gokwana na Getembe TV wetera senchera yesimi nigo Bishop Philip Marita tuguterale chingumechio igabono egento na kumina karana chigetunga dego kwana na barabu nama yakanyaranga baro beritie segi bona mangana iba kwana na yabo nabo barago tegia mangana tali yakene amangana itali yakene omuntu naro kalikobara okoruku Jose Muhindi gatene nilie is not a person here Kenya and Bushi area judge council. One is misleading these people na what they go hiyo. Kasi hata ketego sira na barabu. Easy as hata kimanga nara again.
Edi gambere mbogo sentu kwa edi gambere kanisa muna toko gambere biliko gambere. Naende mangana yango ka bitali jengo gamba. I have the alimbo tege gambere wewe karangagia jibi ko yana karaba denene bitali jengo gamba. Kulende ine ni kanisa duniani ama dunia kanisani. Ingo ripota Getembe TV iretari ane Brian Sagini Isena. Na ababwatani kurwa ase abisi yomu wasiri omonene gusong prime cabinet secretary omoske wikiri Musalia Mudavadi igwanyaka bagoika ase county ya Kisii banyaka bakorotota igati yamagendera legendere kwana kibwa ase county iga kubwa mono igwanyaka bagotalira ase amagacho ya manyakatabu na Cancer Center ayogendete kwagachwa ime yomochie obosongo. Is Juliana Yapan. I'm the Principal Administrative Secretary in the Office of the Prime Cabinet Secretary. We are together with the RC for Nyanza region and the County Commissioner for Kisii. We are here to visit various projects, priority projects under BETA. In Kisii, we have had an opportunity to visit the Rio Siri and Sonka Ikoba road that is being upgraded to bitumen standards. It's a road, the road length is 15 kilometers that have been done, and na igati ya bagambiri tukulia lero niko banyara kwa bago chakia omorobeli ime chinsemo chie bunge ya Bonchari bokwene kebuna ngukora bale chinda chinsemejo gento banyara kwa baba koimukia igetambukiro Gyogosibia bali bagubwate omochando w'echinda amaguru na ase muna enchire yamo yokwene kuna omochando yunkwa erole asichinsemecho. Mtu mlemavu lazima akuwe na guardian, tuseme kama mtu mwenye atakuwa anamchukua pale. Alafu kama ni mtu mzima pia akuwe na kitambulisho. Kama ni mtoto ama mtu wa miaka ya chini 18 kuja chini, lazima pia akuwe na stakabadhi zile za birth certificate ambazo zitamtambulisha kwamba ni ya division. So from our DCC, tukiwa na event kama hii, tunaambiana sisi wote machief, kama saizi tuko machief wawili hapa na 4 assistant chiefs. Sisi wote tumekuja hapa kuongelesha watu wetu wakuje wapatie hizi mahuduma zenye wengine mandugu zangu wamenena juu yao. Usaidizi kila mtu anataka, hata kuna kuanga na CHPs. Tutawaambia pia CHPs wapite kila mji waone kama kuna mtu akona hizo chikas alete kwetu, then we can talk to our people from our medical centers facilities wakuje wawasaidie. Mbona vibaya sana mzee kama yule hana hata viatu vya kuvaa. Nikaona ngoja niambie ndugu zangu hapa, tumetafuta pesa kidogo, tumepata around 700. I'm proud tumenunulia viatu ya kwenda kuvaa. Na ile pesa imebaki, tutaongeza ingine hata tuwanunulie chakula. Sababu ukiosha hao watu waache na njaa kuna madhara. So ndio sababu nimeona tumechangia pesa kidogo. Tumewapatia, tumenunulia viatu, na ningeomba tukimaliza tuende tuwavalishe hizo viatu. Wakienda majumba hao, na Mungu unajua anabariki in different ways. Abamenyi bekenyero kiali ya nyoka ime bunge ya Nyaribali Masaba ndiko banyaka bakogania company eliyokorwa omuliro gwestima gose chinguru chiestima nibwo koberanira transformer yanyataka bagikurusiwa chinzamecho maiga yo kusarika nigo babere bakwemurungania asokobera egesunta imasege kegetambe naboigo amakongu bagwetera ase ekenyorekyo gubwatakana amo no gutatoka wechinguru chestima chinzamecho umurikito Dani Musungu na Mange. Abamenyi nabaiga bonchoreria kurwa sensemo ya nyoka iye gotoka imya ichuni wo dimya Nyaribali Masaba nikabe sokiri kubwatikana no kuburwa we chinguru cyomuriro asenseme yiga
karabanyara gotebanigie transformer ye orogongoro iga ya sarigete ikakimeti nyetano nomo yetire ekarabaga ase ni gotigana somo sunto monene transformer ya to chandra matuka mange transformer tangani ekaribuka bakatu chenjelia anga bare transformer ndengia na ndo bakatore transformer ndi bwate mechando ya to chandire iga ase torelia nyoka etore surrounded nature school institution ya nene ya lia nyoka youth polytechnic noere where bana bakora ni bono iga program ya county government ya leta digital skills bago ICT bago somera magana ye wifi yonsi bono noere eko ngosone stima bono stima tiyo eskuru ya siekire abana bachireka ntubwati buna togokora maiga abana ba grade 6 ngokora bara matemu batabwati nonye no ko revise nyomba abana abuntu matina kia matemu abago chakoba korengana na abanyakenyora abaiga nabaiga boncheria abaiga ni abanyara kwerera buna nigo nyonya no boibi bwamente kanire asenseme yiga nyonya no kuborwa gukinguru etyo cyomorero nigo gasene kore mariyo bokoreri obonge nabo boncheri korwa asenseme yiga karwa menta goteba nigo bagotietinga satambe baminto gaiga nabatori no goichano konena baminto kurkenya bagwa igo tokumeti to chandeke to gochandeka buna ntu abangina to sumbo getamae na stoko nyore ndagera toko abana astoko nyore ndagera toko ebichuchu ase ngenjo y'omuriro igo tusinyire gendo to kora chingoko chitu chakure bono ogosinyunga ingo chikogende tinganji gochieche kaingo chietinganje bieko manyene ndagera esukuru yaito nere gabu na bona abana baito bagendera tamatemo bona abana basinyire nga kitogo kora igo tusinyire nga kitogo kora abana no kuri baisi ege kugera abana nabo gosemeri goito kwa mani ribori riabo ne rimorioka gotia se company yiga ya Kenya Power indika bararore chinguru echiga cyomorero ekarwa igo banyara komenta na goteba muna abana bari bawo chigokora matemu nigo boigo bategemete omorero uyu ekarwa igo banyare gosabe company ya Kenya Power gochigocha nabo ko baroserie estimate yo manyetie kegenderete estima yaite kaira 6 months totabwatie stima tokarera mheshimiwa ito Daniel Manduku agatoretera stima ekera toretera anintorete stima ya ngencho ekwerende transformer ya ngencho transformer yo njarenge gas egachega kore motienyo yomo ya chire ya sarekire buna ya sarekire bachire banyeirire kera banyeirire bono toge sunteime buna bono ntobwato mujego monne sana bomugako itobwe kenyora ogocha kwaenigwa ntobwati morero abageni baitogo barege sunteime tafadhali Kenya Power manager Kenya Power tokonye nkorera tore abana baito bachandegire koroiga ria nyoka iyo gotoka ime ichuni wo dimianya libani masaba elietaria ne igongoro kwa Dan Musungu na tukwirana gwika ase bunge ya babasi nigo ritukuria lero obosemi bwanyaka bokoenanwa gochia ase abasae kubwa mondo bali bakurigichi bwasi nemeremo okorwa ase bunge yo konyaraka bagwesokia chitariki sana na mocho mutinyo gocha unenjira yamo yo kwelikia gochia konyora obo gochikonyora emeremo ase chinze chisiko kubaterana amo nekyombege serikali kema kitamna National Employment Authority amo nomo senata omochore omosike Giroria Oruoba senata Giroria oretire amagendero wega abana baitu aba barenge singijo ngono chigasi chiaburire mwegwete batanga singa bagende na Nairobi ali bagikorigia chi passport lakini ogochire paka kaiga batumita abantu baicha iga bajakoreje abana baitu kulingana emyaka eri batebi ugaiga egera chiko bakonya kubabwati chi passport yichabo bakogenda chinzi chesiko tigo toko basabalende nga abaibori na bantu baitu nkaiga totebi abana baitu na abana baitu babe willing na barabu bapura egere mwesimi wekene serikali ababwati chi passport egere batumu chinzi chesiko bachiko kora chigasi na batebirende nga omwesimi kuna chaichega iga kulingana na bamintu na bateba gaiga ba Fred na chaichega itariki 5 ni itariki 5 moja so bonge amaswali ali motegete kobori momobori ororo lakini toko basaba mwesimi gutama bwata magendero na aja sameta ali akwa na bangina na akwa na bagaka na arwe computer ali sameta asaba na baito bagande kwebundisa mangana computer
tiko basabarinde nga abana baito moiru asobonge na ande muapurae mocha igototegerere bosa lakini muapurae na ande tosabange party eneo ya chire chance entangani yabo basi e chance emonyetiga gekogera moche konya abantu okwebwatiri tokonyore passport lakini singiche serikali yasoire ime mocha iga mwesimi gwetu kairwete atobwatiri egera monyore passport moga nchinsi chesiku tigebo gwapurae koria abana bakwimuke kemambi gocha bache gwapurae kebekere chenuini unu wapurae omosara kititebona ogoikaransa aria soga karosa abantu bane bagakara altari ayo goikaransa mbaroro bari ogotuma bagocha kochora abantu abangao batapuraeti bari bairwe gasi eyo tiga bari bapuraete banyore gasi omonto nenje gari mpwate kere gento driving rimpwate lakini gasi mpwati nere yunta gete koligirinje rije kinda apurae ngeto seti ngeta ba minto ba pete kurwa inje ngogoka ninjira bonte que todo mo va este cura tore agende gupu ta matunda gusi pues mi wan puyamono ana toko galinti oche ground toko toko kwani monya biashara bwetora twara ndo mwesi mi goita magendo gitoko torentera ase kenyorogie ito ase bo basi ito ntunto ko ganyete ntoita yale kwa Ibrahim mo buna ntwa basubati abakane ntu twenyorera ono nde gente ke gogia chiro mwesi mi wa keretira abune njira ya moyo gosegeta abasae nigo ritukuria rero ekiumbe gose ekambani ya gose abago soria be timu ya Kisii County Teachers banyaraka babagotwara egosori yobosani asegeti ya Itierio amone timu ya Itierio atwanyaka babago gosoria abune njira ya moyo gosegeta abasae bwesoke ko bamono chinga kijiga cherusa na kwebwatrania ase ebinto gose bikore ao biribiranyaka biko bagendereria samangi mabo bona muna tua security school tokonya kutema bamura because next season autore county league bado so tokonya kutema bamura tubwate recruitment turigerelinga asa abana barule school nande ngotora menta se kikosi igonga nechi friendly tuchoko choko ngetim ndengo bakonya kere because abamura bange bono kero bare getiga iga barule busaime to igonga mbare busy geti you can make sure at least holiday yabo it is well spent. Akimwa karama moja sina bali. Nabari mu basoete friend barasabira matuko. Ngo bare bagucheza ne team yabari ya Kisii South. Abu nonjera ono mno mwaki. Ase team ya Kisii South lakini maona ase Itire club ndebune coach. So abari mwana abantu bare experience. Kuri mpira bagwaka tali club kerekera asike bune bana bago bagenda to train. So there are people who are professionals lakini kwamua egere tucheze na barau. Mimi ni captain wa Itiri United. Tumecheza for long. Sukuma tu. Sasa hivi wenye wana plan ku neno ya kura, so hakuna county league. Tunaendelea tu kucheza friendly kwa wingi, experience tu na recruitment. Hii timu imesaidia vijana wengi. Toka vijana tunacheza tu hata na watu wa under 15. Tunasukumana tu na wao. Wanacheza tu tukicheza first half senior tunaweka second half juniors. Kwa majina naitwa Nyesha Samson, ni mwalimu kwa Kisii County team, ndio coach wa Kisii County team. Hii team tulianza in a way that walimu wakuje pamoja washirikiane. Kama mwalimu hakuna shida yote tunaweza shirikiana kwa pamoja tuinue mwalimu. Walimu wako na project mbalimbali na hizi project tunapatana kwa pamoja through this bonding of the football game so that tunasaidiana kimawazo ndio walimu waweze kujipiga hatua moja au nyingine. Actually venye tunacheza na hao wanafunzi, at least hao wanafunzi na hao wanakuwa na ile wito wa siku moja wakae mwalimu, kwa sababu nimecheza na wanafunzi wengine tofauti kutoka shule mbalimbali. Au walimu napata au watoto unapata wako na ile nia siku moja pia nitakuwa mwalimu nichezea ile timu ya Kisii County. So through this partnership ya walimu kuja moligerio noro mwalio bwekeunga chinsainye inche nigongoro kwa ronyo toto nyagiri na kuranse memenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli na boyo kuranse mo ya transmission nigakoro kwa DJ Arsenal Kevin Ongeri na boyo nigongo kwirengambya mane sengenje kwa sangamba na intwe gwetera se mitandao wa Facebook na boyo YouTube Getembe TV and Getembe FM yande gotobwati orro asemiro biyito ya kila lituko botukobya.